Horas madihita amanginang do sude dongan sa pertangyangan andorang sota bege jamita di pertangyangan martangyang mahita. Mauliate marohanami di hole Tuhan ala di ramoti jala di pasu-pasu ngolo nami. Pasu-pasu le Tuhan pertangyangan nami asago la si roha sude hasuhuton nang sude naroto pertangyangani. Marsangak maguar mo tarpasu-pasu hamile Tuhan na ubegesa barita nauli asalam uling nami jala dapotan pasu-pasu hami di colom di bagasan Tuhan Yesus Tuhan nami. Amin. Dihita amanginang doh sude dongan sa pertangyangan hatani tuhata dihita di pertangyangan imana tersurat di buku 2 Samuel 10 sada ayat sada rodi ayat 15 naledenggan mamolota jahang sian ayat sada rodi ayat 10 pitu ujahama dihita saluhutna. Daud mangalakup si Batseba jadi dungsalpu sataon jupang musetiki haba borkat ni akar raja Rabi disuruh si Daud masih Joab dot akan naposona bahen donganna rodi sadok Israel asa disiapon nasida hala amon jala ditukup huta rabang alai tinggal di Jerusalem do anggo si Daud dungi marhira bodari hehe masih Daud sian podomanna jalan merdala-dalan di atas taruk ni bagas ni rajai gabe di idama sian atas tarupi sada para puan namaridi uli situtudo rupani para puani dungi disuruh si Daud ma suruanna asa ditakasi pangalahon ni para puani gabe didok halak ma da si Batseba doi boru ni si Eliam jolmani si Uria marga Heti jadi disuruh si Daud mang suruanna mangalap nasida jadi dungsahat nasida tujolona laos diakupi ma nasida modom alai dung manguras nasida sian haramunonna mulima nasida tujabuna hape dung gabe-gabean para puani disuruh masuruanna pabotohosa tu si Daud ninnama nunga gabe-gabean au dungi disuruh si Daud masuruanna manonakon tu si Joab suruh tu ahu si Uria marga Heti gabe disuruh si Joab ma si Uria manopot si Daud jadi dung sahat si Uria tu jolona disukuni si Daud ma ibana taringot tu sonang ni si Joab doho taringot tu sonang ni aka parangani doho taringot tu sonang ni hamusoni dungi didok si Daud ma tu si Uria tuat maho lao muli tu jabum jalaburi patmu jadi dung ruar si Uria sian jabuni rajai ihut ma sian pudina si lehon-lehon sian rajai hape modom do si Uria di labung ni pitu ni bagas ni rajai jal rap dohot saluhut na poson ni tuanna jaladang tuat ibana muli tu jabuna jadi di baritahon halak ma tu si Daud songonon dang tuat si Uria la muli tu jabuna dungi didok si Daud ma tu si Uria da nabura horosian perdalanan buasa sotuat ho lamuli tu jabum alenin nasi Uria mamadok si Daud garipoti perpadanani tole Israel do Juda maringan di bagasan aka udung-udung jala tuaku si Joab rodi aka naposoni tuaku marsaro manakas di ladang tung olo maau masuk tu jabukku lau mangan dohot minum jala modom rap dohot jol maku songon sitong na mangolu dohot todim molotung olo au mabahen songoni donginin nasi Daud mandok si Uria tinggal di sondo peho nang sadarion
marsogot pe husuru homulak. Jadi tinggal masih Uria di Jerusalem, dina sadari dohot marsogot nai. Dungi di otang si Daud ma ibana, asamangan di adopanna jala minum, ola mabu ibana di bahen. Alai bolaranai ruar ma ibana lau modom tu podomanna, rabdot akka naposoni tuanna, jaladang tuat ibana lau muli tu jabuna. Toleh manogot nai Muse di surat si Daud masada surat tu si Joab, jala si Uria pa nongosonna di bahen. Ia hatani surati oddo, patongon hamu masih Uria tukan na sumobu marporang, jala lumidda kamu sian pudina, asa hona ibana laos mate. Jadi lau martahop si Joab dopak hutai, di patongon ma si Uria tu hajonjongan naong binotona hian adong di si parangan akka na ubegu. Dungi ruar ma akka bawa ni hutai, asa masih jonapan dohot si Joab. Gabe tinggang deba sian na toropi, sian akka na posoni si Daud, matema dohot si Uria marga heti. Ima natar surat amanginang dohot dongan sapartangyangan di bibil tai. Hurian itu hatta nahi naholongan di bagasan gua itu hatta Yesus. Nungahiata bege jami taon, taringot tu hagaleon ni Raja Daud, taringot tu hasalaanna, taringot tu dosana. Sadana ikon ingotota amang inang, sajago-jagona pehita, se adong do hagaliota, adong do haurangata, jala adong do dosata. Ido na sahat na masa tu Raja Daud, nang pesahala raja ibana, raja na dipasu-pasu, raja na idongani Tuhani, ale adong do hahuranganna. Jala adong do dosa na diula ibana di adopan Tuhani. Dihita dongan sapartangyangan tabereng mah turput taon. Pesan-pesan ni turput taon ikodo boy taauhon di bagasan moluta. Pesan na perjolo siang turpukon di namasa parporangan dang dohot be si Daud marporang. Ale tinggal ma ibana di Jerusalem. Mungkin sajodo ibana sedang istirahat, ala palo jauh ibana na manguluhon parporangani. Dina istirahati ma ibana, hira-hira bodari hehe ma ibana sian podomanna. Jalan mardalan-dalan ibana di atas tarup ni bagas ni rajai. Gabe di ida ma sian atas ni tarupi, sada para puan na maridi, polisi tutudo rupani para puani. Dihita kadongan sapartangyangan, waktu dan kesempatan, dang adong naboy upotosa, dang hea dipikiri si Daud, na ikon hehe ibana jala mamereng sada para puan na maridi. Adong do nasala disi, dang adong nasala disi. Hak ni raja ido mamereng-mereng, sian jabuna natiboi. Jala hak ni boru-boru ido Muse maridi manang martapian. Nasala siani gabi tubuh ma keinginan, tubuh ma rasa ingin memiliki sian rohani Raja Daud. Gabi disuruh ibana ma paranganna, manakasi isedo boru-borui na maridi na dibereng ibana na mace ulii. Gabe dipabua parangan nama ia guar ni boru-borui ima si Batseba, boru ni si Eliam, jolmani si Uria marga Heti. Ima identitas ni boru-borui, lapatanna dia perempuan yang sudah punya suami. Ima si Uria nunga adong
na punasa ibana. Dihita amanginang molo ngatubo keinginan, ngatubo sakap-sakap naroa, say talunwi dodalan, asa sonak kita di sakap tai. Gabe disuruh ibana mah, parangan na majo si Batseba, asaro tu bagas ni rajai, jala asa sahat masakap-sakap ni ibana, taringo tu keinginan ibana, laho memiliki, dohot menikmati si Batseba. Dung dipatupa ibana dosa pangalakupon, rabdot si Batseba, gabe dipaias madirina, mahite hadirion, ima dipaias, dipakai ma istilah laho diuras manang laho payason maridi. Dungi mula ma si Batseba sian jabuni rajai. Di laon-laon ni ari di pabotohon ma naong gabe-gabean si Batseba. Gabe di pabotohon ibana ma tu parangan ni rajai, naong gabe-gabean ibana ala pangalakupon na dibayan si Daud tu ibana. Ahamada di patupa Raja Daud nunga marparbue be sakap na di patupa ibana, nunga be marparbue dosa na diula ibana di pangalakuponi. Gabe dipikiri ibana mah asa unang mangulu si Uria, asa pamation na si Uria, ima suami ni si Batseba. Di baik ni ibana ma sada rekayasa di parporangan, disuruh ibana ma kepala pasukan si Joab, asa boy nasidang marporang, jala disuruh masih Uria tu barisan paling depan, asa mate ibana di parporangan ni. Jala sau dosa kapi marporang ma bangsoi tu bangso na asing, jala mate ma si Uria. Gabe dianggap masih Uria mate di bagasan parporangan, jala dianggap ma ibana pahlawan perang, ala mate di parporangan memperjuangkan harajaon Israel. Tutudo amanginang dongan sa pertangyangan, dangadong na ubotosa sakap ni Raja Daud, dohot na di patupa ibana, sip do sude parangan na. Holan Tuhanido na ubotosa, dosa dohot pangalahon ni si Daud, dohot si Batseba, ima din na mga lako na sida. Pesan na paduahon siyang turpukon, ahamana boy di ula, nung nga terjadi pangalakupon, nung nga gabi-gabian siya'y Batseba, jala nung nga mate si Uria. Bodo marhasonangan Raja Daud disi boy alay raja na burju martuhan do ibana, di boto ibana do pangalahonay, laos marhite pangalahonay molo tajaha sa tu ujung na di paingot do ibana, taringot tu do sanay, laos ibana radedo ibana mengakui sude dosana, sude hasalaan na, naong mangalakot ibana dohot si Batseba. Rodo peringatan tuhita amang inang, taringot tu dosa na taula, dia ma bahenota. Ikonadong mapangakuan siya kita, naong taula do dosai. Jala ikonadong do pengampunan, na ikon rodo hita mangido hasesaan dosa siang Tuhani. Jala dedo hita menerima dampak dosai, mate do poso-posoi, ima hasil pangalakupon ni si Daud dohot si Batseba. Lungun si tutudo rohani si Daud henorhoni i, alay bihama baheno, nung salah ibana di jolo ni Tuhani. Nung nga sala ibana di jolo ni keluarga si Uria, nung nga mangalakop ibana do si Batseba, ima inatan ni si Uria. Jala nung nga tanpa sengaja rekayasa perperangan,
nunga mate besiguria obar tunaong direkayasa rabdoho cicoak. Dihita amang inang, sudi dohita mangulahon dosa. Sudi dohita mangulahon na humurang, se asi marohani Tuhan, dise sama nasa dosa tay. Dilehon madihita gogo, laho mangalo dosai. Saita pangido magogo do pandongani Tuhani dihita. Asa unang adong na madabu, songot Raja Dauton, di pangalakupon, dohot tu para puan na asi. Siko matarawat keluarga ta amang inang. Dihita akka ama, naong berkeluarga. Tajalo mapasu-pasu ni Tuhan, tanikmati ma keluarga ta, di bagasan nasiroha, laos ido haswangata. Unang gabi ke keluarga na asing, tabereng, gabi tarekayasa, akadosa dohot kesalahan. Nang di akan apo sebulung teh songonido, ikon dinggan jala ulima diberi kamu, isi dongan sari pemuna tujuluanon, asa unang madabu hita, tu dosa pangalak kuponi. Tutudo huriata HKBP, sa imolo tarboto do songoni, jala nunga ditakasi situa sektor, nunga ditakasi uluan huria manang ulan resort, gabe adong ma titing, naong hona RPP ma dari ngotusi. Alai molo RPP ni HKBP, dada laho pamatehon, dada lao pailahon. Alai RPP ni HKBP lao paulihon do, asa adong parmahanion, asa adong muse pertobatan, asa adong muse hinauli, mulak tutuhani, mulak tuhuriai. Tutu godang do kritikan kenapa HKBP tetap mempertahankan taring otusi. Alai ima HKBP, huria natotop marmudu-muduhon keluarga-keluarga di aka pardongan saripion, asa denggan, asa uli saluhut na keluarga, nang aka poparan. Atong sian jamitawan amang inang, godang mapersiajaran nafta putiki, unang tapaloas dosai, mangarajai roha dohot pikirata. Adong maikon natapasiding, imang nadiguari suap, na perjolo es seksualitas, ikon bodo terkendali seksualitas di bagasan pangarajayon nito di Porbadia. Na paduahon suap ima uang denggado, paso-paso ni Tuhan do hepeng, alay molo sotiko sudah dalanna, molo makorhon dosa do hepengi, naing maadong pertobatan di bagasan isehita naong marhepeng. Suap patuluhon ima ambisius, rikok do ambisi, rikok do cita-cita, rikot. Alem molo ambisius, menghalalkan segala cara, ipe hurang do dengganna. Gabe godang mahita mangulahon kesalahan do dosa, ala ambisius. Molo ambisi untuk meraih cita-cita, meraih akan rikok di bagasan ngoluta sian dalanna, dengan matarai di bagasan proses-proses hasahatanna. Suap parpudi imaponga kesombongan, bodoh hitam madabu tu dosa kesombongan di bagasan ngolutai, atau sude namasa dihita tapasah matutuhani amanginan, diaka dosa diaka hagaliota tatopoti ma ganup nau manopoti ikon dihaporsiai ma naung disesa Tuhani dodosana jala naung diparbadiai Tuhani mamusedo ngata laho manguduti ngoluta di bagasan pangaramotiani Tuhan di bagasan habadiona atau moliate marohan tatu Tuhani sai Tuhani ma mamasuk-masuk ngoluta na mandongani hita Tuhatama mamasuk-masuk hita horas madihita salong.